hommikus. Tere hommikus. Milline üllatus. Wakey, wakey, eggs and bakey. Ossa pois, jääd isu meile. Jääd isu. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Tere hommikus, sõbrad! Täna on esmaspäev ja tõenäoliselt ootab teid ees selline teo, kus ei toimu mitte midagi, sest et ma olen nüüd ennast, no nii öelda, tuppa lukustanud 8 päevaks vähemasti, et täna teha vajalikud asjad. Üks nendest on mitte magamine. Üks nendest on siis see projekt, mida me teeme Kristeliga, ehk siis ma loodan, et on okei, kui ma ütlen. Ta pann siin nõusoleku kirjutada üks lugu ühele ettevõttele. Ning teine on siis, tuleb teha suured ettevalmistused 1. aprillil toimuvale Otapa sünnipäevale, kus on mul vaja välja mõelda siis selline nii-öelda 15-minutiline kontsertkava. Ja siis ja nii edasi, mul on see nädal tulemas üks päev, mille ma saan tõenäoliselt kokku ühe ägeda inimesega, nii et me teeme video. Ma peli taha ära sõnada, kes see on, aga ma usun, et te näete seda varsti. Ja siis ma loodan, et teil on väga helesinine, mitte tumesinine. Ja tumesinine esmaspäev. Tere on, kus kutsi. Sa oled nii väsinud. 1 hour later. Sõbrad, ma ei valeta teile, kui ma ütlen, et kas pole reaalselt. Ma 3 või 4 tundi siit diivanit liigutanud. Vaadake, no. Ja kes on juhuslikult näinud seda videot, mis on sellest Il Familia, selles YouTube kanalis esimene, siis see video sai meil tehtud Äädamiga ka see tõttu, et Gucci oli 4 või 5 päeva hästi kummaline. Ja ta ei liigutanud ja ta oli kõik kogu aeg ühe koha peal. Aga see oli nii mööduv, nii et ma panen selle linki siia, et kes ei ole veel vaadanud, saab vaadata. Ma olen täna tegelikult palju asju teinud, aga mitte midagi sellist, mis oleks väärt filmimist. Nii et ma veel monteerin meie eilised videot. Äädam peaks varsti koju tulema, ütles ka, et on mega väsinud, nii et me vaatame üldse, kas meist inimese looma täna saab. Tšau! Kell on 8.30 ja nagu ma arvasingi, siis mul ei ole peaaegu mitte midagi tänaseks filmitud, minugu tänasest filmitud, sest et ma põhilise osa ajast istusin lihtsalt arvuti taga. Nüüd me sõime Äädamiga. Ja ma arvan, et me suht suurt nagu midagi ei teegi. Tõenäoliselt ma natukene lähendan ristsõne ja Äädam läheb lihtsalt pikali. Nii et ma loodan, et teil on väga produktiivne päev olnud. Homme olen ma väga tegus, sest mul hakkab esimene kokku saama juba kell 11. Peale seda on 12.30 ja siis on kell 2 ja siis ma pean homme vedikene muusikat kirjutama ja nii edasi ja nii edasi. Nii et sorry, et see tänane päev on selline väga lühike, aga mõned päevad on lihtsalt sellised. Nii et ilusad tööd ja kohtume homme! Need roosid, mis leidsin mu sülest, ma korjasin kõnnidelt üles poole.